12 horas de música. Pasó la muda. Vamos a jugar al bosque, vamos. Todavía no. El pollo al tiro ahí. Una fumama y después para el bosque. Weón, La ¿qué- guitarra, ¿quién la toca, weón? Ya, weón. ¿Quién la toca? Oye, hicimos una guitarra. ¿Y la armónica la andé trayendo? Sí, Ya, entonces todo. ¿Toquias? ¿Te sabía algún tema bien? El huevo grave. ¿Lo sacáis en guitarra? No, que sí, no. pero no tengo está la sacando nota el ahí sol? arriba. Esa sí. Ya, démosle. dale. Llegó la atrás. Cuidado yo el... Al pollo dale. ¿El solo te lo sabías? ¿Sí? ¿Y tú haces un solo, no? No, weón. Me falta todavía. Pero gánense los dos en la misma parte, pues, weón. Nah, para que sea el sonido acústico. Acústico all round. Surround. Pollo, gánate ya, pues. Un cigarrito. Ya, hermano, toca porque ahora te estoy grabando, loco. Weón, me lo tiraste acá en la oreja. Oh, Yo le qué tiré una onda, oreja. loco, cuidado, no te pases de listo, weón. Mi hermano me vino un déjà vu recién, loco. Yo había estado aquí antes, loco. Ya está. Explícame, hermano, que el torneo está pulido. Ah, Y la mina se dedicó a embarazar tu fiesta, ¿no tenía listo? Ah, el otro día la vi Qué con sutil guatita. pa' preguntar. la Divania igual, la hermano la Divania. Y yo les dije, mire, te llama a ti, Que va a embarazar en tu fiesta. Sí, loco. estoy seguro de que embarazó ahí. Porque Con tanto éxtasis ahí entran las weas, weón. Con más fuerza. Todo fluye ahí. Dale, weón. Y te acordás que te dije, está el Diego adentro con tu compañera, y eran estos weones nada que ver, pues. ¿Quién fue? ¿Así te dije, no? Buena, loco. ¿Quién más? Tú ahora, tú. ¿Y esa todavía es tu compañera esa que pinchó con el huevo? ¿O con el Diego? ¿Y la están a encontrar? 1, 2, 3, 4. Sí. Sí, eso es un rato. ¿Y pinchan, no? ¿Con huevo, no? No, empieza con el tiro. Está saliendo el tiro. Ah, sí, tananana, esta. Ya vos toquen, pues, weón. Se me había olvidado eso. Oye, este weón botó el cigarro. Weón, ¿por qué lo mataste? Préstamelo. Yo veo violas. Mira qué cara. Ya, Juan. Chulo, graba tú ahora. Chulo. Graba tú, chulo, de esta misma altura. Tómate aquí, hermano. No, se va a arreglar el fuego. Chulo, ayúdame a esta. Me está besando la media cagada. Ya vos la armónica, no se escucha nada. Está manchado. ¿Hoy están tocando? No. No. La pregunta, weón. No, estamos puro, weón. ¡Canta, po! ¡Ando! Ya, pero que empieza a hacer... Pollo, toca parado, weón. Otra vez, para acá. Para YouTube. Espérate, weón. Pura guitarra. No, en el carrete, aquí vacilando. Po. Dame cigarrito. Para el grabador, para el camarógrafo. Ya, esa era una. Buena hermana. Oye, pero avisen para cantar. Ya. Ya, mira. 1, 2, 1. ¿Cantamos? Sí. 1, 2, 3, 4. Dale, me equivoqué. Puta la wea. Saliendo. Ahora sí. Ya, pues. dale. 1, 2, 3, 4. Dale, me equivoqué. Apágalo, Pancho. Pero no estoy apto para aprender hoy de su sabiduría, porque la luna apareció y me invitó a estar con ella hasta que vuelvas. Está saliendo el sol, sin duda mi Dios, y aunque no cierre el ojo en toda la semana y tenga ganas de desmayarme en la cama, voy a salir a recibir tu bendición, oh Dios. Padre nuestro que estás en los cielos, guíame si no está bien la vida que llevo, no dejes nunca de brillar, porque esto me pone bien cuando estoy
algo.